Kona ku ta pasando? Awo, hasta m'a komprendé ku tin nan a bringa 5 aña largu Aruparking. Awo Aruparking ta wòrdu propagandá na grandi, 2 florin. B'a kaba ku Kaya Grandi. Ah, b'a kaba. Esnan ku a tuma desishon pa no tin Aruparking, a kaba ku. Anto awo kuminsá bai invertí. Pero mi ta tin hende puntra. Kuantu plaka nos bai invertí den tur e mashina di Aruparking awe? Kuantu di nan ta traha? Kuantu no ta traha? Unda e outonan di Aruparking ta? Ami ta wak niun. Unda tur e klemnan ta? Unda tur e ekiponan ta di Aruparking? Niun hende ta puntra. Pero si kuminsá kuné, 2 florin no si kobra. Ma bai lag'é, a introdusí Aruparking. Ma bai lag'é kaminda ku e tabata duna, no solamente e tabata self-supportive, e tabata duna Arubus 2.3 mion florin di ganashi tur aña, pa kual gobièrnu por a baha supsidio. Pero anyways, se nan ta kone ku nos por bin ku nan and at any time. Ta bai Kòrsou bo ta paga, bo ta bai Merka bo ta paga, nos tur ta paga $6, $7. Aki nos a kore un kampaña kontra Aruparking, anto awor nos tin propaganda na tur radio ta paga, plaka e pueblo mes, no, awor si kuminsá Aruparking, awor Aruparking ta bon. Me un 2 florin, me un sistema di Aruparking, pero awor e ta bon. Pasobra awor aba distrito ta bon.